جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلامة والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا أجمعين ولإخواننا المسلمين والمسلمات ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 19. بسم الله الرحمن الرحيم. Adab-adab istinja. Istinja ni iya bebasuh behera, bebasuh bakamih. Jadi ada adabnya. Apabila kita gawi adab ini, maka kita dapat pahala sunnah. Yang pertama, sudah menyediakan air atau batu sebelum beristinja. Mungkin ini kita gawi ya, ya kalo hari-hari, artinya sebelum kita behera bakamih itu kita sudah menyediakan. Kita gawi ini, cuman kita bisa jua kada tahu pada nitu tuh bapahala. Nah, kita menyediakan beduhulu tuh bapahala. Nah, dengan kita belajar, kita tahu nang kita gawi mulai bahari nih sampai wahini, menyediakan air atau batu sebelum kita beistinja nitu bapahala, termasuk adab. Kada nang behera bakamih, kada membawa banyu, kada menyediakan banyu. Terpaksa misalnya, nah, keluar pulang mencari banyu, burit limut misalnya lawan, nah, tangalih ai ya kalo. Jadi adab ini bila kita gawi menyamanakan kita jua, menyamanakan kita. Sudah menyediakan air atau batu sebelum beristinja. Artinya sudah kita memastikan waktu kita behera bakamih itu sudah ada alat gasan beistinja. Baik itu banyu atau kadada banyu, misalnya batu disediakan dahulu. Nah, gitu. Dan ini nyaman aja menggawi dan kita tagawi aja. Nah, ini sekedar kita tahu aja bahwasanya yang kita gawi itu adalah adab dan menghasilkan pahala, gitu nah. Nomor dua, beristinja dengan tangan kiri. Nah, ini kita gawi jua ini sudah mulai dulu-dulu. Bahwasanya kita bebasuh behera, bebasuh bakamih nitu menjapainya nih, menggosoknya nih pakai tangan kiri. Yalah, kada pakai tangan kanan dah. Nah, tahu aja sudah. Nah, aturannya nih. Dan ternyata itu berpahala gitu nah. Berarti lamun tapahurup Mencibuk pakai tangan kiri, menggosok, membasuh pakai tangan kanan. Nah, itu kada menghasilkan pahala nih tuh. Nah, jadi mencibuk, misalnya nang becibuk lah, pakai tangan kanan ya lah. Nah, menggosoknya, menjapai nang kemaluan kita nih pakai tangan kiri aturannya nih. Nah, itu bila kita gawi, bepahala jua kita. Amun orang kafir menggawi ini nah, kada jadi pahalanya. Karena inya orang kafir, kada Islam. Orang kafir misalnya sebelum bahira menyediakan banyu bebasuhnya pakai tangan kiri, nah kada jadi pahalanya. Kadada iman. Namun kita orang Islam ini jadi pahala, jadi pahala. Nomor tiga, nyaman aja nih digawi nih. Ya kalo? Menggosok dengan jari tangannya pada dubur jika beristinja dengan air. Nah, lamun pakai banyu, ya kalo, itu menggosok terutama pada dubur tu lubang burit nang di situ menempel najis itu dengan jari. Nah, terutama tiga jari ini dulu, jari telunjuk, jari tengah, dan jari manis tangan kiri. Nah, menggosok, ada nang menggosok begenggam tu menggosok. Oh, misalnya lubang burit, nah diganggam gitu ada. Nih, ibu jari ini namanya nih, ibu jari lah. Bukan punggung jari kada, tapi ini anu perut ibu jari kah namanya nih, kayak ini. Nah, menggosok, digosok lo tuh. Amun pian disimbur aja kada digosok, bisa kada hilang najisnya. Ih, harus digosok pakai jari tangannya, tangan kiri, pada dubur jika beristinja dengan air. Amunnya beristinja dengan batu, itu batunya aja nang kita kutii, ya kalo. Nah, kita karik nang najisnya tuh. Jangan kana tangan kita nih lawan najis. Itu nah. Bepingkut di batu itu nah. Ya kalo, amun yang pakai banyu nih, nah menempel am jari tangan kita nih. Menggosok pang. Menggosok pang pada dubur kita nih. Nah, jadi basuh bahira tuh digosok lah. Bila sudah kesat kira, barasih pang sudah tak. Dihukumkan barasih tak sudah. Bila sudah kesat kada lagi licin. Nah. Jadi kita manggosok tuh bapahala jua, manggosok, manggosok bapahala. Manggosok mun kita jua, dubur kita. Nah. Tiga dah dapat pahala. Kan bahira aja pian. Bahira babasuh. Jadi pahala tuh pian orang Islam nih. Kan di WC nya banyak sudah menghasilkan pahala. Empat, memegang zakar, pun lalakian nih, dengan jari telunjuk dan jari tengah. Ini telunjuk, jari tengah, ya Allah. Tentunya tangan kiri lah. Dari tangan kiri. Nah, bila kita bebasuh nang di muka nih, bebasuh nang di muka nih, bebasuh zakar, ya kalo. Di apa tadi? Dipegang, dipegang tuh ya sambil dibersih ya. Pakai ini. Jari telunjuk, jari tengah. Lawan jua lah, ngintu harus digosok jua. Mun kita bakamih, kita lalakian nih bakamih. Bakamih ya lah. Nah, imbah tuntung bakamih, di lubangnya tuh ada tertinggal tuh bisa bekas kamih. Nah, ada kalo di lubang butuh tuh nah. Nah, dijapai-japai ya, waktu kita menyimbur pakai banyu tuh dijapai-japai supaya kita nih manggosok jua. Kada nang simbur haja kaitu, kada digosok, kada. Nang lubangnya itu nah. Lubangnya nang halus tu nah. Nah, dijapai-japai supaya kena banyu situ, sampai banyu ke situ. Kita mandi wajib kaitu jua. Kita mandi wajib kah? Imbah kita junub, mandi wajib. Itu kepala butuh nitu nah, nang lubangnya itu nah, itu kanaakan jua banyu ke situ. Kanaakan banyu ke situ. Kalau perlu dibuka sedikit, nah, dibuka sedikit, nah, kanaakan banyu situ. Jangan kada dibuka. Itu kan termasuk lubangnya ini tuh. Nang kawa terbuka. Nah, kaya itu. Pakai tangan kiri mengutinya. Adapun tangan kanan mengambil air, tangan kanan menyimbur, nah, pakai gayung atau pakai selang lah. Saling membantu nih tangan kanan, tangan kiri nih. Nah, jadi alhamdulillah untung kita ini diberi tangan nih keduanya berfungsi, berfungsi keduanya. Sehat keduanya tangan kita nih. Nah, kawa membantu kita. Jadi jar anu nih, jar tangan kanan, kasihan lih ikam wahai tangan kiri, giliran menjapai tahi ikam jar, iyalah. Giliran menjapai makanan aku jar. Tapi kada apa-apa jar tangan kanan, ikam ja gin memasang jam tangan kena, menghargai nih. Hanya orang pakai jam tangan di kiri kan. Karena ikam nih banyak banar bejasa nang membersih kotoran-kotoran nih. Akhirnya hakun-hakun tawadu. Orang yang tawadu nih itu napa? Diangkat Tuhan derajatnya. Man tawadha'a lillah rafa'ahullah. Siapa yang tawadu, hakun membersih nang kotor-kotor, rigat-rigat nih. Maka Allah angkat derajatnya. Nah, lalu ai diberi jam tangan. Nah, dipakai ini jam tangan. Kemudian yang kelima, mengubui air dari hadapan, bukan dari belakang. Dasar nyaman di hadapan jua ai. Nah, menyimbur banyu mulai hadapan, kada nang mulai belakang dah. Ya kalo? Menyimbur banyu nih. Nah, hanya aja tahu kita ya pada nitu pahala jua. Kita gawi ya ini tuh mulai bahari ya. Hanya aja kita tahu misalnya itu adab jua nih tuh, menyimbur mulai muka. Lawan jua lah, kita misalnya bakamih lawan bahera nih. Itu nang disunahakan kita basuh kamih lawan muka dulu, hanyar lubang burit. Itu aturannya. Kada nang lubang burit tuh, hanyar zakar. Nah, jadi sunatnya basuh dulu nang kamaluan di muka nih. Hanyar lubang burit. Nah, kaya itu. Amunnya lubang burit dulu lah. Kamaluan muka belum. Habis am tangan kita kena kana najis. Kana najis nang kamih. Nang menempel di kepala zakar misalnya. Nah, kaya itu. Jadi bagus kalau aturan-aturan Islam nih mengaturakan nang di muka dulu dibasuh, diistinjai, hanyar nang di belakang. Nah, menyimburnya mulai muka. Enam, menggosok. Ini tuntung beistinja sudah lah. Menggosok tangan kiri ke tanah atau sabun dan membasuh sesudahnya. Jadi imbah tuntung kita beistinja, tangan kita sudah dibasuh jua. Mun bahari mungkin kadada sabun. Lawan mungkin urang bahari tu WC-nya tu kontak lawan tanah. Jadi tangan kiri ini nah disabuakan ke tanah. Nya tanah ni pian harat fungsinya, bisa menghilangkan najis, bisa menghilangkan bau tanah nih. Makanya kan orang yang kena najis mughalazah, kena najis babi, anjing, itu kan najis mughalazah. Harus dengan tujuh kali basuhan, sekali basuhan dengan air bercampur tanah. Hanyar hilang najis mughalazah, najis berat, najis anjing babi tuh. Nah, tanah tuh sebuting nang tanah apa? Banyu nang bercampur dengan tanah. Nah, di tanah nih orang bahari kan, nah, disabuakan ke tanah, tanah nang suci jua pang lah. Nah, lamun kita wahini WC kita tuh sudah bakaramik, sudah. Atau bakayu sudah, kadada lagi tanah. Ya kalo. Nah, mungkin itu basadia sabun nih. Sadia sabun, sabun mandi. Nah, disediakan di WC nitu gasan membasuh tangan kita imbahnya, nah, disabuni. Kalau perlu lagi sabuni burit, misalnya imbah tuntung baistinja disabuni pulang burit. Nah, imbah disabun itu disimbur ai pulang pakai banyu. Ya kalo, dibilas. Nah, supaya bebau harum tangan misalnya. Nah, kaya itu. Itu termasuk adab jua dan sunnah jua. Ya. Mun orang bahari mungkin digintas ke tanah aja tangan kiri tu, nah, digosok ke tanah. Mun kita wahini anggaplah sabun penggantinya. Nah. Nyaman haja jua nitu digawi. Yalah. Mulai bahari-bahari ai misalnya sudah nang kaya itu. Tujuh, mendahulukan istinja atas wudu. Nah, berarti boleh pian lah. Urang tu bahera bakamih. Atau bakamih haja misalnya. Belum lagi inya baistinja, belum lagi babasuh bakamih. Lalu inya langsung bawudu. Sah lah wudunya? Sah wudunya. Sah wudunya. Tapi kada kawa imbah tu sumbahyang. Kada sah sumbahyang. Kenapa? Masih ada najis menempel. Belum diistinjai. Tapi mangalihi gitu, mangalihi. Iyalah. Imbah bawudu, babasuh bakamih. Ih, am, hati-hati aja jangan manggetuk nitu pakaus tangan nah. Kan ngalih kalo. Mun manggetuk itu batal banar ya wudu. Tangan kita nih manggetuk kamaluan kita, batal wudu. Nah, jadi nang bagusnya tu napa? Bila kita bakamih, bahera, babasuh bakamih, babasuh bahera dulu, hanyar bawudu. Nah, gitu nang kita gawi lah. Mulai bahari ya, kira-kira kaya itu. Yalah. Artinya, lamun seandainya tapaling tuh, sah aja wudunya. Urang ni bahera, bakamih, belum lagi babasuh. Tang bawudu inya langsung, sah wudunya. Tapi kada kawa lagi sumbahyang. Karena masih ada najis di burit. Nah, masalahnya napa? Waktu baistinja nitu hati-hati, jangan tagatuk tangan ini ke lubang burit, ke zakar. Batal kena. Nah, makanya mangalihi kalo. Lebih baik mendahulukan istinja atas wudu. Nah, mendahulukan istinja, babasuh bahera, babasuh bakamih, hanyar bawudu. Nah, itu aturannya tah. Sunat itu. Pahala, dapat pahala. Nah. Kemudian yang kedelapan, membaca doa setelah istinja. Nah, yaitu doa, "Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahishi." Jika masih di dalam WC, maka membacanya di dalam hati saja. Karena masih dalam WC kada boleh babacaan pang, ya kalo. Nah, jadi imbah tuntung baistinja, imbah tuntung basuh bahera, basuh bakamih, tapi belum lagi keluar daripada WC, sunat membaca doa ini, cuman membacanya di dalam hati aja. Karena di dalam WC mah kada boleh babacaan di muntung, mun dalam hati boleh aja. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahishi. Nah, ini nyaman aja digawi ini. Nang delapan adab ini nah. Dan kayaknya kita tagawi ya mulai dulu. Nah, kecuali doa nitu misalnya, doa nitu belum taamalakan. Nah, dihapali ya anunya, doanya tuh. Tapi membacanya dalam hati tadi, kalau masih dalam WC. Nah, kemudian cara-cara menghilangkan najis. Nah, kaya apa caranya menghilangkan najis kena? Najis, apa itu arti najis? Najis ialah tiap-tiap sesuatu. Arti sesuatu tuh ada bendanya gitu nah. Amun angin tuh sesuatu jua, cuman kadada bendanya, kaya kantut tuh nah. Yalah. Bakantut, tut, ja bakantut. Itu kada ada najis ya, angin wara. Nah, Ialah tiap-tiap sesuatu, nah, ada bendanya maksudnya, yang kotor dianggap rigat, gitu nah. Situ ja kah? Jangan yang situlah. Ada sambungannya. Lagi menegah akan sah salat. Artinya, sesuatu benda yang kotor itu seandainya tabawa sumbahyang tuh kada sah sumbahyangnya. Nah, itu maksud menegah akan sah salat. Misalnya tabawa sumbahyang, benda yang kotor itu, itu kada sah sumbahyangnya. Nah, itu arti najis. Kemudian sambungannya lagi, pada barang yang tidak dimaafkan. Najisnya pun najis tidak dimaafkan. Inya najis ni ada najis nang dimaafkan, ada najis nang kada dimaafkan. Najis nang kada dimaafkan ni bila tabawa sumbahyang, kada sah sumbahyangnya. Adapun najis yang dimaafkan, tabawa sumbahyang, sah sumbahyangnya. Contoh misalnya najis yang dimaafkan itu bangkai binatang yang kada mengalir darahnya. Bangkai binatang yang kada mengalir darahnya. Contoh bangkai samut, bangkai nyamuk. Adalah pian melihat darah? Mun darah nyamuk suah aja tuh, darah kita disapnya. Itu lain. Nah, atau lipas tuh kan kada mengalir tuh darahnya tuh. Itu tuh seandainya tabawa sembahyang, sah sembahyang. Karena dimaafkan. Nah, adapun yang dimaksud di sini itu kada dimaafkan najisnya. Contohnya apa? Seperti air kencing. Banyu kamih itu walaupun satitik pian lah. Itu baju kita, salawar kita, ada bakas satitik banyu kamih. Itu najis. Walaupun sudah karing misalnya. Dan kita tahu itu bekas setitik banyu kamih. Dan itu dianggap kotor dan itu menegah sah salat bila tabawa sumbahyang tapi itu dan banyu kamih itu tidak dimaafkan. Nah, banyu kamih tidak dimaafkan, tidak dimaafkan. Baik itu kamih manusia ataupun kamih kucing kali. Kamih kambing kah? Kamih kuda kah? Nah, itu contoh najis lah. Nah, itu caranya kena, ada kena caranya kena. Nah, ini kita memadahkan najis ini, ini benda najis ini, ini benda-benda najis nih. Nah, kotoran. Nah, kotoran itu ya tahi. Itu najis jua kita. Nah, baik kotoran manusia ataupun kotoran binatang, walaupun tahi cacak. Tahi cacak tidak dimaafkan dah. Tidak dimaafkan. Nah, tapi kalau cacaknya, cacak tuh pian kalau dalam kitab kerukunan yang kita tamat sementara, itu termasuk binatang yang kada mengalir darahnya. Coba pian lah mati cacak. Ada aja darahnya, mengalirlah darahnya tuh? Kada. Nah, pian tuh, tapi tabawa lah kira-kira, kada baistilah membawa tuh. Pian sumbahyang, tuntung sumbahyang nih. Kayaknya ada bangkai cacak dalam kentong. Bangkai cacaknya artinya mati sudah cacaknya nih. Nah, itu kada usah diulang gin, salatnya sah aja. Itu cacak itu binatang nang kada mengalir darahnya, kada banyak darahnya. Tapi tahinya najis. Tahinya tuh najis tidak dimaafkan. Ini sumbahyang, sumbahyang. Tuntung sumbahyang. Dalam kantong tahi cacak karing, walaupun karing. Nah, diulang am sumbahyangnya tuh. Kada sah tadi sumbahyangnya. Kada sah sumbahyangnya. Nah, kotoran. Iih, walaupun karing. Kalau inya gugur, misalnya gugur nang haratan karing, itu kada menempel di baju. Amun kada menempel di baju tuh kita ambilnya, kita buang, baju kita tuh kada apa-apa tanpa kita cuci. Tapi kalau tahi cacaknya ini basah, Basah harat, hanyar bahira inya. Nah, basah. Karena kain kita inya basah tuh kan karena berikit di kain. Walaupun kita buang tahi cacaknya tuh, itu meninggalkan najis di kain kita. Kada kawa dibawa sumbayang. Dicuci nih tuh, najis nih tuh. Tapi kalau najisnya tuh kering, tahi cacak kering kan misalnya. Tapi tahulah kita waktu gugur ke kantung kita tuh, waktu sudah kering kah, waktu basah, masih basah. Kecuali kayak ini, kawan nih pina nakal, pina nakal. Kita kan sembahyang buatinya, tahi cacak kering, kita tahu itu kering. Nah, berarti apa, batal ai sembahyang kita. Tapi kan inya kering kan, waktu kawan kita membuat kering, kita buang ai tahi cacaknya. Artinya kada meninggalkan bekas di baju kita. Sembahyang kita pakai baju itu basah, sembahyang basah. Tapi lamun kita sembahyang, aja tahi cacak, cacak di atas bahira, biasanya kan hanyar bahira tuh basah. Nah, itu kada kawa, artinya sembahyang kita batal dan jangan pakai baju nitu. Sembahyang yang kena pakai baju nang lain karena meninggalkan najis nang basahnya tuh, nah, berikit nah di kain kita. Pun tetap najis. Tapi kan soalnya kan inya kena tadi basah. Kalau lawasan karing, iya. Pian sampai, walaupun sampai berapa hari itu tetap ada najisnya menempel gitu nah. Walaupun sudah kering, tetap kada kawa dipakai baju nitu amun kada dicuci, amun kada dibuangi pakai banyu, dicuci pakai banyu. Nah, kaya itu. Kemudian darah, nah, darah najis jua. Baik darah binatang ataupun darah manusia. Kecuali ada pendapat ulama mengatakan darah Nabi kita. Darah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kada najis. Karena di antara sahabat yang membekam Nabi itu ada diminumnya darah Nabi dan Nabi kada mengingkari. Dan darah Nabi itu bebau harum jar. Ujar bagi nang pernah mencium darah Nabi. Kalau darah kita, darah binatang itu najis. Najis. Nah, jadi itu bila ada di pakaian kita atau di tubuh kita, itu kada sah sembahyang kita. Muntah, nah, muntah tuh najis jua. Ini najis-najis yang tidak dimaafkan lah, yang di sini ditulis di sini. Muntah tuh ialah sesuatu makanan kah, minuman kah, nang sudah masuk ke muntung kita, ke tenggorokan kita, sampai ke perut saya keluar pulang. Nah, itu kan muntah tuh, najis tuh, muntah tuh. Bisa jua orangnya kagancangan mariga. Wah, ya mariga. Soalnya tuh keluar banyu. Nah, itu menajis. Jangan ditaguk lah. Buang aja tuh nang keluar ke muntung tuh. Mbah tu bakukumur, bakukumur, wajib bakukumur. Mun kada dikukumuri, bacelumur najis muntung kita. Atau mie misalnya keluar, atau nasi misalnya tiga bigi keluar di tenggorokan kita, padahal sudah masuk tuh, nah, najis, najis. Jadi bila kita handak sumbahyang, misalnya kita nih haratan sumbahyang leh, mungkin tadi saruan, saruan misalnya maghrib, mungkin makan goncong, minum banyak, sekali sumbahyang isya, mariga gancang banar, mariga gancang banar, takaluar ai. Nah, itu batal. Ibaratnya sembahyangnya tuh, maksudnya tuh tabawa najis ai di muntung gitu nah. Jadi karena batal sudah, tapi kada membatalkan wudu lah, membatalkan sembahyang aja. Karena ada najis, Bang. Jadi ke tempat bauduan ai. Tadi tuh jangan ditaguk lah. Oh, dikulum ai di muntung nih. Buang, bakumur, bakumur, dikuras najis itu. Ulangi sembahyang tadi. Nah, tapi kan membatalkan wudu muntah tuh. Cuman ke, hah? Napa jar? Napa jar Haji Awi? Dengar lah. Kada mendengar jan. Anu, pian ulun usulakan pian rancak betakun begana di sini nah. Duduk di sini nah. Jadi ulun mendengar. Paman bila betakun di situ ulun kada mendengar. Jauh. Iih, soalnya kita menanggung najis, membawa najis waktu sembahyang. Sama jua bila kita tuh gigi, merasa gigi kita berdarah waktu sembahyang tuh batal jua. Darah tuh kan najis. Nah, pina masin-masin jar. Tadi mengurik gigi pina gancang. Nah, sama jua tadi. Meriga. Merasa takeluar nih benda, entah itu banyu kah atau misalnya nasi kah. Itu kan dianggap muntah jua tuh takeluar. Walaupun sedikit jua bisi itu batal sembahyangnya. Kalau dahak kada najis, dahak kada najis. Dahak itu hingus saja. Sejenis hingus tuh kada najis. Dahak tuh kada najis. Asal semata-mata dahak kada bercampur darah lah. Kita harus sembahyang misalnya lilihan hingus nih. Itu kada batal sembahyang kita. Hingus tuh sesuatu nang kotor tapi kada najis. Atau misalnya kita takeluar dahak di muntung, di anu nih, di lekar akungan nih. Itu kada membatalkan jua sembahyang kita karena dahak itu kada najis. Tapi jangan ditaguk dahaknya. Amunnya pian keluar, pian sengaja menaguk, itu sama ai hukumnya pian waktu sembahyang tuh makan. Kan makan waktu sembahyang membatalkan. Apapun yang dimakannya, termasuk managuk dahak tuh sama ai memakan dahak. Jadi bila takeluar sudah dahak, hatan sembahyang nih, ludahakan aja. Biar ke baju ke kantong sorang, nya kada najis jua. Nah, ludahakan, bah, mun ditaguk pian batal sembahyang. Kaya hukum makan. Ye, ludahakan ja ke baju sorang. Bah, handak meludahakan ke mengotor masjid kina. Kecuali pian pakai sajadah sorang lah, pakai sajadah sorang, bawa sorang. Sajadah, ludahakan di sajadah sorang. Nah, kaya itu. Atau misalnya di tangan baju kan misalnya. Nah, anu di tangan baju, misalnya ludahakan di tangan baju. Nah, kaya itu. Nah, muntah lah. Itu najis. Muntah binatang sama aja jua, najis jua. Nanah, nanah najis jua. Nah, inya masalah nanah urang bebisul bisa nang pacah tu nanah kah, darah kah? Bila bisul tu marantan, itu bisa sudah jadi nanah lah, nanah. Nah, jadi urang tu lah haratan sumbahyang bebisul. Bisulnya misalnya marantan masak sudah. Dan ulun pernah jua mengalami bebisul di betis. Haratan sumbahyang pecah. Haratan sumbahyang pecah. Itu dimaafkan. Dimaafkan kalau pacah dengan sendirinya. Jadi kita sembahyang. Kita ini bebisul misalnya, di mana kah bebisul? Hatan kita sembahyang pecah bisul nih tuh, otomatis keluaran mengalir nanahnya nih. Sedangkan nanah itu najis. Itu apakah batal sembahyangnya? Kalau pacahnya dengan sendirinya, itu dimaafkan. Artinya tidak membatalkan salat. Terusakannya sembahyang sampai tuntung salam, sah sembahyangnya. Tapi wajib dibasuh. Jangan lagi lah. Misalnya itu untuk sembahyang itu aja lah. Untuk amunnya nang menambahi pulang manyunat tanpa dibasuh, nah itu nang sembahyang nang wudu itu kada sah. Untuk sembahyang itu aja dimaafkan, artinya sah sembahyangnya. Batuntung sembahyang dibasuh ai, dibasuh ai nang anu tu. Atau nang kana tapih, tapihnya jangan dipakai untuk sembahyang berikutnya. Tapi kalau pacahnya itu dengan dipicik-piciknya, haratan sembahyang nah mengguliming anu bisul nah, jangan jauh-jauh baik, tak pacah. Nah, itu tidak dimaafkan karena ada mau kaya ada usaha menyebabkan pacah itu nah. Nah, itu batal sembahyangnya. Apa? Pacah misalnya bisulnya, nah, nanahnya keluaran, itu batal sembahyangnya. Kalau, nah, dipicik-piciknya, diguliming-gulimingnya. Tapi lamun kada dipicik-piciknya, pacah sorangan, nah, itu dimaafkan sembahyangnya. Walaupun itu najis. Nah, nah, nah. Wadi. Lain iwak wadi, lain. Wadi ini ialah cairan yang keluar di butuh. Nah, butuh, sambat butuh ya Allah. Nah, itu biasanya keluarnya itu disebabkan mungkin begawi berat, paangkatan berat, keluar wadi ini tuh. Itu biasanya, amun ulun pernah jua mengalami, imbah tuntung bakamih, ada keluar. Nah, kaya kental nih tuh, cuman kada nyaman kada, biasa aja keluarnya. Mun mani nyaman kalo. Dan ulun imbah tuntung pahumaan, di pahumaan mangangkat karung, mangangkat karung banih itu nah, waktu mangatam. Pas sampai ke rumah bakamih, imbah tuntung bakamih keluar nih tuh. Itu najis, itu najis. Nah, itu najis. Artinya dibasuh jua kamaluan kita. Najis. Wadi itu. Itu namanya wadi. Biasanya orang itu beangkatan berat, begawi berat. Keluar biasanya itu kena imbah bakamih ada keluar. Kada banyak jua pang lah, kada mencurat nang banyak jua, paling berapa titik gitu nah. Warnanya itu kaya susu gitu nah. Agak kental kaya itu kah. Nah, itu najis jua. Najis jua. Seandainya kana kain, kainnya itu kada kawa dibawa sembahyang. Karena najisnya itu tidak dimaafkan. Kemudian mazi, mazi. Nah, mazi. Mazi ini cairan jua nang keluar di kamaluan, di butuh. Itu di ketika memuncak syahwat. Memuncak syahwat. Nah, tinggi banar nih impar nih. Nah, itu kita tuh keluar tuh, keluarnya tuh kada nyaman jua, biasa aja gitu nah. Lain kaya mani kan. Nah, amun orang nang kawin paham aja tuh. Itu biasanya pelicin itu. Nah, itu najis. Cuman, minta maaf lah, waktu handak jima itu kan pelicin tuh. Itu melicinakan itu supaya nyaman masuk nih. Itu dimaafkan. Dimaafkan. Kada nang kaya ini tuh. Bah, makanya itu najis jar. Kenapa jar dioles-olesakan ke ampun bini jua supaya pelicin? Nah, itu dimaafkan waktu itu. Memang Tuhan menyediakan itu supaya hikmahnya supaya nyaman masuk. Mun kada kawin nih bisa kada mengerti nih. Itu kan pelicin tuh. Bila kita tinggi misalnya impar, berbau syahwat bisa keluar itu nah. Itu walaupun najis, walaupun najis, tapi ketika handak jima, kada apa-apa nih tuh. Kan tapalit bini tuh, mamalitakan ke ampun bini tuh. Itu kada apa-apa, dimaafkan. Hikmahnya supaya nyaman masuk. Tapi kalau tidak untuk kepentingan jima nih, basuh aja nih tuh. Basuh aja. Lakas aja dibasuh kaitu nah. Lakas aja dibasuh. Amun jima tadi kena ai basuh, batuntung jima, ya Allah. Salajur mandi wajib. Nah, itu mazi namanya tuh, mazi. Mun orang balig bisa kan belum ada itulah orang belum balig lah. Mun balig tuh tahu mazi tuh. Itu cairannya bening aja tah, bening aja, licin. Nah, ketika orang ini anggaplah kajung banar gitu nah, anu tinggi banar syahwatnya bisa keluar gitu. Bisa keluar gitu. Nah, itu najis jua tuh. Najis jua bila kalau misalnya orang ini mahayal, mahayal, mahayal bebinian, Bang. Ih, nah, belum kawin mahayal lah misalnya. Mau kajung di bawah banyak. Ada basah nah, lain mani lain. Kamih lain jua. Mazi namanya sedikit aja tuh. Itu najis. Bila kana cawat, nah cawatnya tuh kada kawa basambahyang tuh. Ditapas kena tuh cawatnya tuh. Diistinjai atau dibasuh. Nang anu nih, nang kemaluan kita, nang kana mazi tuh. Inyalah nang biasa, nang keluar di kemaluan muka tuh. Kamih ya kala, mani ya kala, wadi ya kala, mazi ya kala, itu nang biasa keluar. Mun darah tuh kecuali orang bapanyakit bakamih darah. Nah, jadi lah kamih nang keluar di situ tuh najis. Mazi nang keluar di situ tuh najis jua. Wadi nang keluar di situ, ini cairan-cairan keluar di situ, najis jua. Mani, nah mani itu kada najis. Mani keluar. Mani itu kada najis, suci. Jadi misalnya ada mani misalnya di salawar kita, di tapih kita, kada apa-apa. Tapih itu kita pakai gasan sembahyang. Mani itu kada najis. Nah, makanya sini kadida di sini disebutkan mani nah. Karena inya kada najis. Khamar, yakni minuman keras. Ini minuman ini berarti cairan nih, cairan yang memabukkan. Khamar ini biasanya dari anggur, dari anggur, anggur itu diperas, dihancurkan, kemudian dipaja saja orang tuh, didiamkan, itu nanti bisa menjadi khamar yang mengandung alkohol. Bila minum itu memabukkan, itu apa namanya, najis. Najis khamar tuh. Atau sejenisnya dari, bukan dari anggur, misalnya dari buah apa, misalnya buah, apa tuh? Jambu, jambu biji itu kawa, ya. Jambu biji itu kawa jua. Iyalah. Bisa jua. Nah, itu. Asal bendanya cair lah, bendanya cair. Ini apa, memabukkan, bendanya cair, itu najis. Najis apapun. Nah, amunnya memabukkan tapi bendanya beku, itu kada najis. Contoh, memabukkan benda itu bila dikonsumsi tapi beku, sabu-sabu itu cair kada? Kada cair kalo. Sabu-sabu misalnya nih, udah mengantong, bawa sembahyang, sah sembahyangnya. Karena inya bendanya kada cair, walaupun kada apa, tapi kada boleh juga dikonsumsi. Oh, misalnya anu, polisi nih barazia sabu-sabu, oh, tapi buatnya mengantong, sembahyang ya misalnya, sah aja sembahyangnya. Tapi kalau apa, razia khamar, razia minuman keras, alkohol, sebotolnya, kalau botol halus buat jadi mengantong, sembahyang ya, nah, buat najisnya itu. Khamar, yakni minuman keras. Nah, babi. Nah, babi ini nyata banar nih najis, najis mughallazah pulang. Najis baik hidupnya ataupun matinya. Babi nih sabarataannya ai lah, bulu-bulunya, dagingnya, otaknya, kamihnya, tahinya, darahnya, macam-macam lagi ya Allah. Anjing, nah anjingnya jua najis jua nih, najis jua. Atau anak dari salah satu daripada babi atau anjing. Misalnya babi baranak babi, nah anak itu najis jua. Atau misalnya anjing baanak anjing jua anaknya, najis jua anaknya tuh. Atau misalnya kayak ini, babi nih lawan anjing nih kawin, sakalinya baanak kucing. Misalnya tuh baanak kucing, najis jua tuh. Siapa abahnya yo? Nih, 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 anjing abahnya memperkosa kambing. Mbah tu anaknya siapa? Tahulah pian, ngitu anaknya dari Klopina, inya ada lakinya tadahulu kambing jua. Mahantup. Itu kada kawa kita menghukumkan najis. Kecuali kayak ini. Ini anjing memperkosa kambing, hamil kambing nih, sekalinya anaknya anjing. Nah, itu kawa kita. Amunnya ini memperkosa kambing, sekalinya anaknya kambing jua. Bisa ini bisi laki tadahulu kambing jua. Kan kita kada kawa memastikan. Lain misalnya dibalik ke mana? Dibalik kambing memperkosa anjing. Lalu hamil anjing nih. Anaknya kambing. Nah, itu najis. Karena mamanya pang anjing maranakakan kambing. Kambingnya itu kada kawa gasan bakurban kena hari raya. Najis. Nah, jadi anak dari salah satu daripada babi atau anjing. Pokoknya babi ini maranakakan babi kah? Atau maranakakan sapi kah? Nah, sapi itu najis. Karena mamanya najis. Atau maranakakan itik kah? Itik itu najis. Kalau mamanya babi atau anjing. Nah, terlahir dari babi, terlahir daripada anjing, siapapun, itu najis. Najis. Nah. Bangkai. Nah, bangkai itu najis jua, kecuali kan dua nang kada najis. Bangkai manusia, bangkai ikan, nah, saya bangkai belalang leh, tiga leh. Belalang tuh belalang nang di Arab, mun kada salah. Nah, itu kada bangkai nih tuh. Contoh misalnya kita menjapai jasad manusia tuh, itu tuh suci aja jasad manusia tuh, kada bangkai. Kita tetamu iwak misalnya larut, iwak mati, iwak mati, bangkai itu larut di sungai, pian ambil, pian bersihkan, pian siangi, halal dimakan, dikonsumsi gitu nah. Nah, kalau selain itu, walaupun binatang itu binatang halal dimakan, tapi matinya kada basumbalih, itu bangkai. Nang kaya binatang yang halal dimakan seperti ayam, ya kalo, itik, kambing, sapi, kerbau, unta, ya kalo. Kuda tuh masuk halal, kuda halal. Nah, itu kalau disembelih secara Islami, itu halal dimakan. Tapi kalau matinya takapit di higa lawang, misalnya matinya nih, nah itu bangkai. Bangkai. Atau misalnya bakalahi, kambing sama kambing bakalahi, badu, ini mati saikung, itu bangkai itu. Kada kawa di anu tuh, kada kawa dikonsumsi, haram hukumnya, bangkai. Matinya kada basumbalih. Amun kaya iwak tadi lah, iwak tadi biar kada disembelih. Inya bangkainya suci. Kalau misalnya pian bagana di pinggir pantai, menemukan hiu terdampar, hiu kah paus kaya rumah misalnya, maka sebulan sudah. Sebulan sudah, artinya ada jua busuk-busuknya. Boleh pian nah membawa parang atau membawa bakul atau nah hirisi ja anunya, bawa ke rumah, bersihkan pang, dibersihkan, disanga misalnya, dibanam misalnya, halal aja. Iwak nih, iwak paus, iwak hiu misalnya terdampar di pinggir pantai, walaupun sudah seminggu sudah, nah itu halal, halal dimakan. Nah, amunnya itu kisah-kisah binatang nang halal dimakan tadi lah. Kalau basembelih secara Islami, baru halal dimakan. Kalau kada disembelih atau mati nang tanpa basembelih, walaupun ayam, itik, kerbau, tapi itu bangkai jua. Bangkai jua. Nah, adapun binatang nang kada halal dimakan, walaupun basembelih, tetap ai bangkai. Pian misalnya menyembelih kucing, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gitu kan? Allahu Akbar, mau bakurban kucing misalnya, sudah berdosa ya kalau menyembelih kucing, walaupun menyembelih secara Islam, tetap ai bangkainya kada halal, kada halal. Nang dagingnya kah sudah ke kita? Dari Australia, ya lah. Amunnya kita tahu nang menyembelihnya ti orang kafir, kada sah. Kada, anu tu, bangkai. Kada boleh kita memakan. Kan syarat nang menyembelih, nang sah menyembelih, nang menyembelih ini orang Islam gitu nah. Orang Islam. Mun kita kada tahu, kada apa-apa ai. Kada badosa ai, nanya kada tahu leh. Tapi lamun kita tahu, made in Australia, Australia, ya misalnya, perusahaannya itu ampun orang kafir. Maka menyembelihnya pakai mesin lah pulang misalnya. Nah, itu harus lagi. Harus lagi dimakan. Itu halal, label halal tu bujur kah ada apa dari MUI? MUI itu kan sembarangan jua lah. Inya memberikan label halal tu diceknya jua lah. Nang tahu am leh. Amun pian ragu-ragu, ujar Nabi, "Da' ma yaribuka ila ma yaribuka." Hadis Nabi nih, tinggalkan sesuatu yang meragukan engkau kepada menuju sesuatu yang tidak meragukan engkau. Amun kita ragu-ragu, ngini produksi kafir kah, basumbalih secara Islami kada kah? Tapi kada usah, tinggalkan aja, jar Nabi. Makanya kan batulisan di anu tuh, bila ragu-ragu kembali, jar. Oke lah. Jadi lebih baik kembali, jar. Nah, artinya mun ragu-ragu kada usah kita ambil nang yakin aja, lebih baik kita nukar hintalu di kios kita aja atau sardin. Mun sardin tu kan iwak ya lah. Nah, kada apa-apa, iwak tu kada basembelih. Walaupun perusahaannya yang mengeluarkan tu orang kafir misalnya, kada apa-apa. Amun iwak lah, iwak tu kan bangkai, walaupun bangkai halal. Tapi kalau sejenis kaleng, makanan kaleng tapi sapi, kambing, nah, mun orang kita tahu itu orang kafir yang memproduksinya, nyatanya, nah, itu tinggalkan saja, jangan ditukari gitu nah. Iya. Nah, bulu bangkai. Nah, bangkai tadi, bulu bangkai, bangkainya aja najis, apalagi bulunya. Nah, kayak ini, termasuk jua bulu yang lepas dari binatang yang kita kada halal mengkonsumsi itu najis. Binatang yang kada halal dimakan, kucing, kucing, kucing. Tapi kucing itu suci kalau inya hidup, masih hidup. Makanya kan kita kada apa-apa maimpu kucing lah. Maimpu kucing kada apa-apa kita. Tapi kalau lepas sudah misalnya bulunya dari awak kucing, nah, bulunya yang lepas tuh najis. Najis. Bulunya nang lepas tuh najis. Nang tapacul tuh najis. Tapi kalau bulunya masih menempel, masih berikit di kulitnya, itu suci. Kalau bulunya sudah tapacul, nah, itu najis bulunya tuh. Nah, ini najis jua pang, najis jua pang. Cuman apa namanya, apakah itu najis dimaafkan kah kada kah, mun dihukumkan sedikit, ulun kada tahu. Nyatanya najis dulu. Cuman apakah ini termasuk najis nang dimaafkan kah? Misalnya selambar aja nih, amunnya banyak banar misalnya, nyata itu kada dimaafkan. Banyak banar bulunya misalnya dalam kantong kita. Tapi namun selembar dua lembar itu nyata najis pang. Tapi apakah dimaafkan, apakah kada, ulun kada tahu. Kada tahu lah. Makanya kita bila bagaduhan kucing di rumah, apalagi kucingnya banyak, biasanya kucing kan katuju inya berabah-rabah di karpet itu ada bulu-bulunya dah. Jadi lamun kita sembahyang kena pakai sajadah ya nah, kita ampar sajadah basah, sembahyang kita di atas sajadah tuh. Jangan sembahyang langsung di karpet situ loh, pina ada bulu kucing ina, terjapai bulu kucing ina, gitu nah. Jadi kita pakai sajadah nang hanyar ai, sembahyang kita di atas sajadah itu, biar bulu kucing di bawah sajadah kada apa-apa lagi, kada tagatuk kita jua. Nah, kayak itu. Bulu bangkai dan tulang bangkai najis jua. Jadi bangkai ini bisa binatang nang kada halal dimakan ya bangkai kalo tah. Nang kaya gajah tuh kada halal kalo kita memakan dagingnya. Lalu misalnya gajah mati misalnya, nyata itu ya kalo sudah kada halal, bangkai pulang. Lalu kita ambil misalnya gadingnya tuh, gading gajah tuh, lalu kita ulah nang gasan paandakan rokok. Ada kalo nang ceroto ah, diandaki baruku ai misalnya, itu maisap najis nitu. Isap najis. Nah, jangan jua. Nah, atau misalnya anu, tulang sapi, tapi sapinya mati kada bisa sembelih. Sapi misalnya mati, mati biasa, mati uyuh, matinya kada bisa sembelih. Lalu kita ambil tuh tulangnya tuh najis jua tuh. Tangakaninya bangkai pang. Tulangnya itu misalnya kita ambil, kita ulah tasbih misalnya. Kita burung kantong, bawa sembahyang. Nah, kada sah jua sembahyang. Lain misalnya sapinya besembelih, sapi nang bekorban tadi, ada tulangnya misalnya, tulangnya itu suci. Kita badam kantong, kada apa-apa kita sembahyang. Ya besembelih. Nah. Dan susu pada binatang yang tiada halal dimakan, seperti susu kucing, itu najis jua. Ulun pernah melihat kawan kita nih di pondokan. Inya ini katuju lawan kucing. Mungkin kita waktu itu kada tahu jua hukumnya. Kucing itu menyusui anaknya, umpat jua nyusu. Jadi kita kaya apa rasanya? Biasa aja. Rasanya kada terlalu nyaman. Padahal itu najis. Najis. Nah, itu kalau binatang nang kada halal. Amunnya susu kambing, biar pian mengunyut di susunya itu umpat nyusu, kada apa-apa. Umpat nyusu lawan sapi misalnya, tapi sapi surang lah. Mun sapi urang kada bulih mencuri air susu sapi urang. Disipaknya banar eh. Atau nang ampun sapi menyipak. Nah. Kalau sapi unta, susu unta, boleh ja kita nah minum di situnya langsung, apa? Ya kalo, binatang halal pang. Tapi mun susu kucing lah, susu, apalagi susu anjing, susu beruang tuh lah. Itu bujur kah susu beruang tuh ngarannya aja kah? Ulun kira-kira menangguh itu ngarannya aja kalo lih. Maksudnya susu cap beruang gitu nah. Bukan susu pun beruang lain kira-kira. Iyalah. Kira-kira susu cap beruang, ada gambar beruangnya. Iya, dicakarnya banar ai. Nah, susu singa, susu harimau, nah itu kada boleh itu. Itu najis tuh. Tapi alhamdulillah leh di daerah kita ini kadada kalo beruang, kadada kalo. Adakah? Pernah pian tetamu beruang? Oh, kada pernah. Kalau harimau pang pernah lah tetamu? Kadada leh di daerah kita nih harimau leh. Alhamdulillah, nang ada harimau tuh di Sumatera, ya lah. Di Sumatera tuh banyak harimau tuh. Tapi kalau di Kalimantan Selatan ini, di Kalimantan ini pian menurih ya kalo, alhamdulillah kada pernah tetamu harimau, macan ya kalo, pian ka pahumaan aman aja tah, aman aja tah. Kanapa jar kisahnya jadi harimau tuh kadada di Kalimantan? Tahu lah pian kisahnya? Ada kisah jar. Tahu ini bujur kadanya, wallahu alam lah. Bahari jar kisahnya harimau Sumatera tuh handak bailang ke Kalimantan nih. Handak bailang. Jadi ngirim surat jar. Kirim surat. Bekirim surat. Isi surat tuh, aku jar raja hutan harimau handak bailang ke Kalimantan. Dibaca ai oleh binatang-binatang di Kalimantan yang kaya ayam, itik, kucing, macam-macam lagi. Bahaya ini jar. Kalau harimau ke sini, pacangan dimakan inya kita. Ih, kaya apa caranya nih supaya inya jangan ke sini? Lalu dibalasi surat. Ditulis surat balasan. Cuman dibuati buhannya, buhannya maksudnya bubuhan binatang-binatang. Buati buhannya itu, Cabutakan buhannya bulu landak sabuting. Buat dalam surat. Imbah tu pulang disuruh buhannya gobang makantut. Buat dalam plastik, ikat. Buat dalam situ. Imbah tu tungau, tungau sabuting. Buat buhannya ya tungau. Buhannya ini maksudnya buhan binatang. Nah, kirim sampai ke Sumatera dibaca surat, balasan surat. Wahai Tuan Harimau, kalau bisa pian bailang ini bapikir-pikir dulu. Karena pian kok pina kada tahan ke di Kalimantan ni karena binatangnya ganas-ganas. Ni nah, kami nah bekirim ni bulunya nah, bulu binatang nah. Seberatan kaya ini di Kalimantan. Bulunya aja iya nang bulu landak tuh deh. Mak jar harimau nih, bulunya aja kaya ini tajamnya. Imbah tu pulang, nah ni kantutnya Tuan Harimau nah. Seberataan binatang di Kalimantan kantutnya kaya ini, dibuka ai. Wah, bapicik hidung harimau nih. Pian tahu ja kalo kantut gobang bila bakantut kaya apa? Nah, kaya itu jar kantutnya berataan. Imbah tu Tuan Harimau. Ini nah, kutunya nah, kutunya kaya ini jar. Buka ai, tungau. Maigut ka gigi peler harimau nih. Bangkak gigi peler harimau. Ah, kutunya aja kaya itu jar. Akhirnya jar, kada jadi harimau bailang ke Kalimantan. Sampai sekarang alhamdulillah kadada harimau jar di Kalimantan nih. Makanya jar Guru Sekumpul, Kalsel, kalian selamat. Nah, bila kita ka pahumaan, selamat aja kala, kadada harimau kala. Ih, pian percaya-percaya kada-kada kisah nih teh. Daripada aja. Pon? Nah, jadi kaya susu harimau tuh najis lah. Kada boleh kita mengkonsumsi susu kucing. Kuda tuh halal. Boleh. Kuda tuh halal dimakan dagingnya. Tentunya disembelih pang ya. Jadi bila inya menyusui anaknya boleh kita minum susu kuda tuh. Susu kuda liar kah? Susu kuda kada liar kah? Nah, itu boleh kita mengkonsumsi susunya tuh, meminum susunya. Susu unta kan boleh juga. Nah. Apanya? Air liur yang datang dari paparutan. Paparutan kita nih bisa liur basi itu keluar dari dalam, ayo. Nyatanya dulu muntah tuh lain liur leh, itu cairan leh. Pokoknya liur nang keluar daripada paparutan, kada liur nang di muntung nih kada. Itu kada najis. Liur keluar daripada paparutan. Nah, dan lainnya, dan lainnya tuh misalnya selain liur apa misalnya yang kaya muntah tadi itu nah najis jua, najis jua. Nah, jadi asal tahu jua tuh itu najis ngarannya. Kena ada kena caranya, cara menghilangkannya kaya apa gitu nah. Bila ada menempel di baju kita atau menempel di lantai rumah kita, itu kaya apa kena cara menghilangkannya kena. Insya Allah di pertemuan yang berikutnya. Nah, mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهوال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.